Eh, berhasil ngeprank, guys. Kamu berhasil ngeprank. Salam, salam. Oke, guys, hari ini kita adegannya ngeprank orang. Ya, guys, ngeprank orang. Ngeprank orang yang di... Hah? Nah, kena jak. Ini lagi ngeprank. Targetnya datang, guys. Targetnya datang, guys. Entah, Kak. Siapa kapten, Bang? Siapa, Kak? Yo, Kak. Kiban ni boleh. Hah? Reaksi, eh. Cowok, Kak. Cowok, Ron. Cowok, Ron. Dari mana? Jalan Veronica. Kon ureueng jih dari mana? Dari Arongan. Arongan. Arongan, empat Arongan. Arongan apa, Dek? Kenal Oh, Arongan, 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 Dek. Arongan, ha. Sonang, ya? Sonang, ya? Sonang, ya? Kamu dari Sungai Tiga, saya tunggu dulu. Bukan, ngon nyoe ngon lewat keudeh, Nohan. Nyan dang, ah. Nyan, ah. Kena jinian ka peng-peng, ah. Cuba kalau kunci, Kak. Eh, berhasil ngeprank, guys. Kamu berhasil ngeprank. Salam, salam, salam. Salam, salam. Oke, Kak, oke, Kak. Berhasil kita, ya. Kaget, Kak, no. Kaget. Yes. Ibu Nanda Utami. Ya. Dari? Sama tiga, guys. Tempatnya di apa? Pangai, ya? Pangai. Jadi, kiban, Bu? Kiban. Adiknya mana, Bu? Tiga kemungkinan. Anak, mau tengok leh. Ini trek apa nak? Bak jalan 2 jam ke? Banyak nak sesuai, oh. Nak sesuai, oh. Pesanan juga kayaknya, oh. Banyak nak sesuai, oh. Pesanan ni jaket, masa dua tu. Hana sesuai, Bu. Barang di mana? Di situ ya, ya? Di sana jaket, bro, ini sampai sana, kat mana? Jelas, Bu. Kok celana jelek kali ya? Apa barang kayak gini ni? Ini ya. Apa baru bengih ada, eh? Baru bengih ada. Udah bongkar. Ini masukin dulu. Awak nak itu dulu lah. Mungkin ya. Beda beda ka bodoh ka han. Kena prank tu. Inilah akibat telat kali kan. Akibat kami nunggunya dari jam 3 baru sampai jam 6 baru sampai dah ni. Kami prank. Orang ini makan aja nggak hari ini. Nunggu pesan. Meunan kan? Apa? Jadi prank ini berhasil ya. Jangan lupa guys, di-like, di-subscribe, and di-comment, oke? Oke. Pulang. Ini kan, yang. Perkenalkan, perkenalkan diri lah. Bak tim kamoe, bak subscriber kamoe. Perkenalkan diri lah bak subscriber kamoe. Namanya siapa? Alamat anda, apa? Namanya di mana? Alamatnya siapa? Hana iga, Mak. Oke. Oke. Oke, selamat datang. Lagi mana? Ya, coba perkenalkan diri lah. Perkenalkan diri lah. Oh ya, Ibu Nanda Utami ini salah satu anggota JSMA, Jaringan Sosial Masyarakat Aceh. Tapi kami belum bekerja. Perkenalkan diri lah. Perkenalkan diri lah, Nabi Peng. Tadi mulai pegang-pegang. 160. Ya kan? 160 boleh. Di. Saya dah. Di lah je. Hana mangat kamoe ni. Hana mangat. Hana mangat kata kono. Ni kan? Ayo ulang. Ayo ulang. Baca petanya. Hana pulé, hana pulé, awak tu. Ha? Sudah. Kecil hana mangat tengok tak mompak lah. Ya Allah, Allah. Mompak. Insya Allah. Peue ada lah? Ada. Nak jadi kan? Kaji kawan ni. Deh, bumi. Jarak Melayu. Eh? Kok Melayu? Memang ada teh. Dah leh, kami teh. Mana lek terbang ni? Bari dah dah. Mana? Jom nyong dah je leh. Kejut putu peti nyong dah je leh. Putu peti, ya, putu peti. Jom nyong dah je leh. Ya, ya, mana dah? So, biar jok leubeh. Kamoe poh 3:30 meupreh nom, nom poh 6 rodok jok leubeh dah. Nyoe payah koh, meunoe padum. Hana koh. Bayar 30. 130. Kau di luar tekan. Kau tekan jap malam ni, jap malam ni. Eh? Ada dawa tiga. Dia i ke? Sama. Mau dia melabuh je. Soe nyang hana jeulaih? Soe nyang hana jeulaih? Soe nyang tulek lom? Oh, soe nyang tulek? Oh, OTW nyoe ka bak jalan, bak jalan. OTW. Oh, nyoe ka tak jok. Ka tak jok. Anak teman. Kiban nak cerita je, hana di pen, hana ubé tu pen. Pen hana ubé tu ni. Ya, ya. Bèk jok pen, bèk jok pen. Kawa mau. Rumah bèk jok pen. Bèk jok pen. Kiban. Kan kiban nyoe. Kau jadi JSMA sebagai apa mana? Bendahara. Ya. Oh ya. Dia le pen. Bendahara le pen. Bendahara le pen. Kecuali le pen mana tu? Keluar lagi pen. Pen mana tu? Ah, di cerita aja hana le pen balai. Hana, hana cerita. Lôn pun kena. Kamoe meunumba péng, 160. Hana lah, dah mau tahu. Berarti lôn péng. Bukan tempat péng. Ma dari poh padum duek ni? 3:30. 3:30 pagi. Iya. Iya. Nyoe meunoe, met, padum? Nyoe bak 60. Metim. Mana pun ada metim. Péng lôn hana cok. Mana pun tim ah. Kalau tim péng, kalau lôn hakim. Ya, péng, ya, péng. Anjay. Kau nyang gadoh. Mano? Kamu nongkrong kayu kat mengai kan? Jadi cerita jih, guys, kamoe kadang pernah meuturi nyoe po meupo. Tu bèk salah-salah paham. Kata, oh. Kameramen itu, oh. Gimana? Cok panjar, ambil dulu, bèk. Honda. Kau han yue jok ATM deh. 10 bèk kan je. ATM, kalau menjadi cok péng kan. 10 bèk je. Hah? Betul cik? Mobile. Mobile. Ya, banyak ni, banyak. Pun naik pegang. Lah bukan ibu, nak kena yang gaya ibu. Mana ibu tu kau, hoi? Ibu lah, hoi. Ibu, ibu, ibu. Ibu dari anak-anak obeng. Dia macam ni. Awak kuliah di STAN. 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 Jadi kegiatan juga? All shop tadi. All shop. Kau all shop. All shop. All shop, all shop. Bulan sa nyoe meunyoe na eunteuk ide nyang paling na cantik kali nyoe. Bak Ida ngajar itu. Oh, ngajar. Ida apa? Ngajar nyoe bak dayah. Bak dayah. Dayah, ya, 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 ya. Bukan ngajar, eh. Oh, dayah. Dayah, dayah, dayah. Kelahiran tahun berapa? Oh, kelahiran tahun berapa? Kakak dan adik. Oh, kakak. Lakon, lakon, kakak. Tapi kau ibu aja. Payah kakak. Kau padum, kau padum. Ulôn bukan tahun dua. Ulôn padum. 98. 98. 98, 95. Okey. 98, cik. 95. 95. Jadi, eh, oi. Eh? Nyang bèk hoi adik sayang. Oh, adik sayang, adik dong. Adik dong. 2000 kan, oi, dah bapak je, bapak ibu. Oh, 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 9. Oh, nah. Ayah. Ayah. Tapi jawab kan aneuk tangga kan? Kamu aneuk ngajar prank. Kamu jak cek kamu video biasa, anu, apa? Aneuk tangga nyoe prank kok. Ha. Kok peugah deuh kamu ngeprank, tapi kok hana dukung? Ya, ha, tu. Alah, mangat lah. Ha, iya. Itu lah, itu kan. Hana, hana dukung. Ha? Cuma nyoe buka baru kenal. Ha. Di tadi memang hana dukung. Dia kira ya? Dia kira. Oh, kita. Lakon. Item, item, kau yang tak lu item kan? Beda kan? Beda. Beda nak payah mana? Beda, agak boleh ya? Oh, juga macam alhamdulillah, jadi cuma hana paham kita, budak-budaknya dia tak ada. Corona, corona. Ini kayak mana lu? Lazada? Hah? Eh, pegang, pegang kaki corona. Enggak, kalau aku kan habis pulang dari sini, Bang, ya kayak gini. Corona, corona. Jadi cerita di Enggak, bukan cerita ini, kayak mana Lazada, Shopee, kayak mana? Ini bukan Lazada, bukan Shopee, tapi langsung dia, apa? Cuma kalau sepatu nyan, nah, sepatu Ada, ada, ada. Ada, sayang, ada. Enggak, maksudnya sepatu kayak masuk kantor. Oh, sepatu kantor. Oh, sepatu untuknya, untuk pejabat, eh, kan? Iya, masuk kantor. Memang apa kampung? Dah, mana ada pangkat lo? Oh ya, perkenalkan diri dulu. Ini namanya Onyeng GTA. Kalau yang ini namanya Grenda GTA, iya, iya. Kalau itu namanya Ranting. Hah? Onyeng, Grenda, Ranting. Nyoe lagi hana sih. Nyoe, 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 nyoe pun. Nyoe ngaku buka. Nyoe obeng, bagi lo dipu obeng. Nyang buka, apa buka bawa, no. Iyalah, makanya nggak kenal kan, nggak dikasih nomor WA, ya kan? Jadi, cuma pakai nomor? Iya, kalau nomor ke? Enggak gitu. Enggak, betul nih kan serius mau pesan sepatu. Betul kan? Betul ya, betul ya. Mau pesan sepatu kan? Dari sini udah masuk. Kita lain. Sepatu api ya, nah, no. Enggak, dari sini kan udah masuk kantor lagi. Oh, masuk kantor. Kantor desa. Kantor desa. Apa dia dah buat dah? Mai, ino, mai ambil. Mai meja. Salah. Kiblat kedai. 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 Kedai kiblat. Ya, kan? Ino na doa. Kedai. Kedai. Oh, senyum. Eh, Pak, masalah ai. Suak, suak pandang kedai kiblat. Benar. Itu Pak pandang, kena jalan. Eh, bak muwek nan nah. Kedai. Ya, oh, dia tahu.